Фыццаг музыкалон скъолайы уагъд ӕрцыд кӕронбӕттӕн концерт, кӕцы ссис нысаниуӕгджын культурон мадзал ахуырдзаутӕн, ахуыргӕнджытӕн, стӕй скъолайы уазджытӕн. Ацы традицион мадзал хатдзӕгтӕ скодта ахуыры азӕн, ӕвдыст дзы ӕрцыдысты фидӕны музыкантты лӕмбынӕг куысты фӕстиуджытӕ. Всегда я в пути, ласково думаю я, ты вечно цвети, Осетия моя. Концертон программӕйы уыд алыхуызон жанртӕ ӕмӕ стильтӕ. Зӕлыдысты ирон ӕмӕ ӕппӕт дунейон композиторты уацмыстӕ, классикон музыкӕйӕ нырыкконы онг. Алы номыр дӕр уыд лӕмбынӕг цӕттӕгонд ӕмӕ ӕвдыста ӕххӕстгӕнджыты индивидуалондзинад. Очень приятно, что вы пришли, нашли время и пришли на наш концерт. Думаю, что вы оцените нашу работу, и вам будет приятно смотреть, как выступают ваши детишки, и наши детишки тоже. Ӕвзонг музыканттӕн кӕронбӕттӕн концерт уыд сӕ профессионалон рӕзты ахсджиаг къӕпхӕн. Архайджытӕй бирӕтӕ фыццаг хатт ралӕудысты адӕмы раз. Уый та домдта канд музыкалон арӕхстдзинад нӕ, фӕлӕ ма сценӕйыл дӕхи куыд дарай, уый дӕр. Ныхасгӕнджытӕ равдыстой инструменттыл сӕ дӕсныйад. Ахуыргӕнджытӕн уыд сӕрмагонд нысаниуӕг концерт бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы, ӕххуыс кодтой ахуырдзаутӕн сӕ техникӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн азы дӕргъы сӕ сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ раргом кӕнынӕн. Ахӕм мадзӕлттӕ разӕнгардгӕнӕн сты дарддӕры рӕзтӕн. Верных друзей найди, в гости вождем, в каждый наш дом, каждое сердце дом. Концертмӕ ӕрбацыдысты ныййарджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ музыкӕуарзджытӕ. Артисттӕн сӕ хуыздӕр хӕрзиуӕг уыдысты сценӕмӕкӕсджыты дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъд ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ ӕнкъарӕнтӕ. Мадзал ныууагъта ӕнӕфӕцудгӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ уыд ахуыры азӕн ӕмбӕлон кӕрон. Хуриты Дарья, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.